Hello guys, chwng tini hangraini awan chalaimani video no kisa norok bai nailaiyano phadi. Chwng tabuk orange, chwng tabuk orange bo chanai, apple bo chanai. Awan bangwi bo chanai. Norok nai tongdi soya karwi chini channel no. Chwng norokno awan kaham kaham phunuknai. Norok soyaui nai tongdi. Chwng awan chalaimani video. Kha khlaio, norok bo tini hangraini awan chalai khaina hinwi. Abo hai khe no boso buduk buduk no pal baksa hai awan chalaina wngthu. Chwng awan chana bagwi ready wnglaijak. Chwng oro lamthai rok bolaikha. O lamthaio no achugwi awan chalainai. Mo darani. Iko sarik, buye baksa. Awan mokhe mangso sokjak. Mokhe tamo akran bai kwkha bwlai. Aboni pore a gungra. Tarpore eko awan sokrang. Hwnkhe awan bora, komola, apple, awan bangwi godok. Hwnkhe mo hwnkhe mangso, bubuk rok, karakuti rok tongo oro. Hwnkhe oro tongo teibo special mui, mo hwnkhe bwkha bwthwi. Tini chwng jotono chalaijak. Tamo. Papa. Apple.